Европа Чеченин. Европа Нохчийчоь. Zeit, Menschen. Зама, адамаш. Welt. Дуьне. Ereignis, Nachrichten. Хиламаш, хаамаш. Маршаллица. Эфирехь ду «Европа Нохчийчоь» аьлла долу радиожурнал. Дахар дӀадоьдуш ду. Шен рицкъ хаддалц хӀума хийцалур дац. Хууш ду, геналлехь хала ду дӀатарвала, ваха, керла дахар доло, меттиг йовза, и йовзачу цу меттиган марзвала. Иштта и далахь а, вай декхар лору-кх, ша-ша волчехь шен ницкъ ма-кхоччу дахар нисдан хьажар а, дикачунна тӀехь ша а, шен доьзал а меттигера нахана гайтар а. Тахана нахана юккъе ваьлча, массеран а ала мегар долуш, сагатлуш дерг ду-кх бераш кегийрхой динехь а, гӀиллакхехь а кхиор а, цаьрга дешийтар а, белхан говзалла цаьрга Ӏамийтар а, спортаца долу гергаралла чӀагӀдар а. Иза кхидолу коьрта ду аьлла хеташ долу хаттарш дуьйцуш, тхо вовшахкхийтира Вена шахьарехь бехаш болу вайнехаца. Дуьххьара вовзийта луург ву Чуьйра-Эвлара Сайд-Амин. Венехь дукхачу нахана вевзаш ву, диканехь баккхийчарах цхьаъ оьшура аьлча, я гӀонехь накъостал оьшура аьлча, шен гӀуллакх кӀел дуьтий дӀахӀуттуш ву. ШолгӀа вай программин хьаша ву Ӏусман. Австрин коьртачу шахьарехь Венехь, лаккхарчу дешаран хьукматехь юристан говзалла Ӏамош, ялхолгӀачу курсехь волуш. КхидӀа волу вай хьаша ву Мухьаммад. Венехь ХАК олуш йолу дешаран меттигехь бюрокауфман говзалла Ӏамийна, дикка дӀатарвелла болх беш ву. Вайн цхьаьнакхетар дӀадолуш, хьахо лууш дерг, кегийрхой, бераш кхиорехь бан безаш болу болх хӀун бу аьлла хета шуна хӀоранна? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай кест-кеста вовшахкхетча хенахь, дӀакхаьчча-кхаьчча дуьйцуш ду иза, хьехош ду иза, тахана хӀара кегий нах тхуна вай хьадаьхкина, хӀинца масийтта шо а даьлла, 10 шо, 11 шо, 12 шо долуш нах бу кхузахь, кхузахь бина бу, кхузахь кегий болуш хьабаьхкина бу. ТӀаккха оцарна Ӏамош долу хӀума, мел чӀогӀа дийцарх а, шен чуьра дуьйна дӀа ца Ӏамийча, царна бена хуьлуш долу олхазарх бена дехка а олуш ду тхуна. Цундела оцу чуьра дуьйна дӀа вай уьш Ӏамош ца хилахь, юха а тӀаккха чӀогӀа важно ду чохь дерг. ЦӀахь хӀума обществано кхиош дара бер дона, наха олу долу хӀуманна, общественное порицание олий дона, оцу хӀуманах ларлуш вара, кхузахь тахана и дац. Тахана кхузахь кхуьуш болу уьш хьабаьхкина, кегий болуш хьабалийна шайн чохь дона, хӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна, хьарам ду шуна, хьанал ду шуна бохуш, Ӏамош ца хилча, иштта и хӀуманаш хуьлу оцунна тӀехь, зулам хуьлу оцунна. ХӀинца вай нохчийн бӀешерашкахь дуьйна хьадеана долу гӀиллакх, гӀуллакх иштта Ӏамо деза аьлла хетара. ЧӀогӀа ду, чӀогӀа ду, чӀогӀа ду. Шен чуьра дуьйна дӀа чу ца диллича, оцу беран жима долуш дуьйна дӀа хьалаьцнарг чохь дуьсу. Хила гӀерташ верг шен чуьра доладаре терра, шен чуьра доладаре терра хаза лела хууш волу. ХӀинца вогӀуш хенахь, цхьаболчарна и некъ хадо беза ца беза ца а воккханиг вогӀуш. Ас иштта дона, хьавогӀуш волу цхьа ши зуда ю хьайогӀуш, молодой ши зуда ю, ши вогӀуш ву хьо ваша, саца-саца тӀехвалийтина, дӀавахийта. Цхьа бух болчу сразу даг чу кхоьллина хӀун ду, Делахь цхьа бух болуш нах бу-кх уьш. Цхьа нехан, нах болуш нехан бу-кх уьш аьлла хетира, сразу даг чу деанарг и дара. Вай чуьра дуьйна дӀа догӀун церан дола ца дац, цкъа дӀахеций, дӀахецделчул тӀаьхьа, говш хецелчул тӀаьхьа, уже сецо хала хир ю. Сайд-Аминца аьллачун цхьа жима хӀума тӀе а тохар дара ас. И да-нана бохург дац, и бер кхиадар, и Ӏамадар, цунна гӀиллакх хьехар, ас и бехк кхин ден тӀе кхин чӀогӀа тӀе а буьллур бацара, хӀунда аьлча да дукхахьолехь ду, дукхахьолехь эр дара-кх вай. Аренца ву, рицкъан тӀаьхьаваьлла ву, къонаха, вай цӀахь олуш дара цхьа хӀума, зудчо ву къонах аьлла ду, и зудчо бохург а ялийна йолу хӀусамнанас веш вац къонах, къонах нанас веш ву бохург ма дуй. И нанас а шен доьзална и хьаьхча дуй, Делахь иштта хаза дац цунна, воккхачунца ларам хила беза хьуна. Хьуна луур дарий хьан деца иштта хилийта? Луур дацара эр ду ша лар тӀехь валахь. Соьга хаьттича вай кегий наха чӀогӀа деша дезар-кх. ВаллахӀи, вай нохчийн бераш Ӏовдал бераш дац. Цхьа жимма цара къахьегчарна. Вай Дала бохучунна тӀе а товжий, Дала Ӏилман тӀегӀерта аьлла ду, деша аьлла ду. Цундела вай дешахь, кхана-м вай доьзалан каре долуш хӀума ду, и царна шайна хӀинца, тхан дас олура тхоьга дуй, иштта Ӏаминий ахь, физика Ӏаминий ахь, тхан дена чӀогӀа езара физика, ша экономист хила валахь. Дела, цхьа дог ца догӀу суна, иштта цхьа чӀогӀа хала хета суна и аьлча, Дела, Ӏусман, суна оьшуш яц хьуна, аса сайн хенахь Ӏамийна хьуна, хьуна оьшур ю хьуна иза олий. Цундела вай кегий нахе ала лаьара суна, аша дешахь, вайна доьшуш ма дац и цара, уггар хьалха шайна доьшуш ма ду и цара. Потенциал хилча, Ӏилма тӀе тӀегӀертар аьтту хилча, дас-нанас массо а агӀор накъосталла дан, дешица дерг а, рицкъанца дерг а деш хилча, соьга хаьттича, деша дезар вайчара. Делахь суна иштта цхьа дика негативный агӀонаш дукха а ца го кхузахь, со цхьа жиммал цхьацца кхечу пачхьалкхашла дӀасалора нисделлера, тӀаккха маьӀ-маьӀнехь вайнехан нах а бойзан, тӀаккха цхьацца болчеран хьал а дуккха а гӀо гина суна, хало гина гӀо аьлчи. ТӀаккха кхузахь вай дуккха а хӀокху цхьана гӀала чохь эр ду, хӀокху Вене чохь долу хьал 10-12 эзар мел кӀезга а вайнехан саг, адам ду кхуза дехаш, тӀаккха шорта хьалакхуьуш кегий бераш ду, уьш спорте лелаш бу, школехь а, тӀаккха гимназиюнашкахь а доьшуш а, юха дин царний бала кхаьчча, динца къахьоьгуш а, иза маьждигашкахь а хьалакхуьуш, 7 шо, 8 шо, 10 шо, иштта хенаш йолуш бераш а го суна, тӀаккха Делан къинхетам, шайн ненан мотт а биц а ца бина цара, со кхаьчча цхьацца меттигашкахь суна шайн ненан мотт бицбина бераш а гина, тӀаккха вай кхуза дуккха хиларна и фактор ю аьлла хета суна, тӀаккха хӀара общество а хӀинца аша ма хьера, цӀахь санна хьалан вай кхузахь хир дац, делахь а вай кхуза алсам хиларна Делан къинхетамца арахь новкъахь воцуш, вогӀуш хьуна мичча а дӀакхаьччи а боху санна бухахь вайнехан саг го, тӀаккха шаьш на виду олу гӀазкхаша, иштта шаьш туй хиъча бераш а суна гина, озалуш гина, тӀаккха иштта ахь цхьаъ аьлчи а ладугӀуш гина, цхьа эрх беш хир бу, уьш вай цӀахь а бакъдерг дийцича, даима массо заманашкахь хилла бу, ша верг дика вай хилла а вац. ТӀаккха тахана цхьа жимма дас-нанас къахьегча, кхузахь тахана аьттонаш бу аьлла хета суна, Ӏусманас ма-аллара, дешийтар и коьртаниг ду. Вай тахана цхьа студенташна чкъор ца кхиадахь, вай кхане яц, тӀаккха берийн дуьхьа аьлла хьабаьхкина хуьлу дукхахберш. ТӀаккха цу берашна тӀехь къа ца хьегча, чуьра дуьйна дӀа, дуьненан рицкъ тӀаьхьаваьлла лелашехь, и бераш шаьш шайх хьалакхуьий, цара уьш тӀаккха уже юха кхано юха, сайтамийн дайн уьш толур бац, уьш нислур бац, кегий болуш дуьйна дӀа къахьега дезаш ду. ТӀаккха динехь а дас, нанас, дега а, ненага а чӀогӀа ларам хила безаш а, кхузахь тахана вай паргӀато ю, тахана хьуьжарш ю, школанаш ю, тахана вай царна сагатдан дезаш хьал ду вай, церан дуьхьа хьадаьхкина ду боху. ТӀаккха шайн кхане царна цу бераш царна езаш ю, а тахана царна къа ца хьегахь, царна тӀехь кхане церан хир яц, и хаа деза царна тӀаккха. Иштта и эр ду ас суна. ХӀинца вай нохчийн къоман цӀе ларъяр боху хӀума чӀогӀа ду-кх вайн лиъча, вайн чохь ду-кх и массарна иштта. Цхьа вон хӀума дича, вайн массарна новкъа догӀу и ша-ша динчу санна, дика хӀума дича, ша-ша динчу санна хаза а хета-кх вайна. ХӀинца штраф эр ду-кх вай, цхьа Ӏедало хьуна цхьа хӀуманна бехк бина хьан, муха и далахь. И штраф тоьхча, цхьаволчо и штраф дӀа а ца луш, и чу хиъча, и чу а воьллина, набахти чохь масийтта де даьккхича, и штрафе, цуьнан мехе хьаьжжина, и тӀе дӀайоккху иза. ХӀинца иштта и чу а хиъна, масала, набахти чу а хиъна, и тӀе дӀаяьккхича, цунна тӀаьхьалонан цхьа а зе хуьлу теша цу хӀуманах? Паччахь заманчу офицераш шаьш картана проиграть ца дича, оцу долговой ями чу ховсийча, хан дӀайоккху, ахча дӀадоккхуш хилла царна. И ца доккхуш, стрелять а деш, леш хилла уьш. Муьжги бон, яхь бохуш долу дош дуй, дӀа ца дала. Тахана яхь ца хилар ду. Тахана хьуна штраф дӀаяьккхина, дела, им дӀалур яцара бой, даккхий къамелаш деш, лела а лелий, кхана Ӏуьйранна инкассо кхочу. 100 евро дӀа ца делча, заман ю кхочуш, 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 телефон оьцу ан мел ду. Юха и яхь хьой телефон дӀа а юхкий, денен хӀун ду ца хууш дӀа а юхкий, ваха а воьдий, и ахча хахка а хохкий, и важа карта долу ма тӀаккха сразу дӀало а олий, вукхара иск йой 600-700 евро. И дӀа ца ло, долуш 200-300 туьма хьал долу иза. ТӀаккха телефон хӀумам цара чу вулуш ялар цхьа хӀума дара, вуьшта общественный штраф бе ца вулу цара чу. Инкассо яц, телефон иза я универсалера тӀедиллина ахчанаш ийдеш. ХӀуманаш яц уьш ийеш, я уьш дӀаюхку, я уьш дӀахьо. Ткъа тахана вон вон стаг эций чу а вон дӀа списать дийр дарий, хӀарий бохуш долу ледара хӀума ду и. Шен болх бина дӀалуш делахь, штраф тоьхний, сразу вон вон понча ца кхуьйсуш дӀадала деза. И шайн по одёжке протягивая ножки олуш ду гӀазкхаш тхуна. Нагахь сега шом дац, шен чохь Ӏен, болх бен даккхахь, болх бина дӀадала деза. Кегий нахана шорта возможность ю болх бан, хӀума дан, шен сом даьккхина, Эца линца а буш варт кегий нах дон, хӀуьллу цхьацца курсаш ян, хӀума я, вуно дика шайн балхаш деш дон, Ӏаш бу уьш. Далла бу хастам дон, шайн дика тоьлла машинаш ю церан хохкуш. Ахча ду церан, бохча ду церан. ТӀаккха яхь ца хилча, эхь, бехк, доьналла, сий лардеш ца хилча, оьздангалла а ца хилча, собар а ца хилча, комаьршалла а ца хилча, ши кепек мах бац и ца хилча оцу стеган. Ман и юридически а хьуна чул дика цхьаьна валла, валла. Цхьа а деш, кхуза а деш ву. Со цхьа хӀуманах ца хетта, и штраф дӀа ца ялархьама, набахти чу ван, чу хадам ву яккхар. ТӀаккха эца наха, и хӀун ду, шадик хета. Тагга болх беш хилча, цо набахти чохь цхьа бутт, ши бутт баккхахь, цунна 1200, 1500 евро зарплата хир дацара цунна, дацарий? И нах мукъа хилар ду и? Кхин хӀума дац и. Лаамаш бу и цхьа яллаг. Хьан аьтту бац и, валлахӀи, соьга хетча, эхь ма дац иза. Цхьаммо хьоьга олу, цхьенех цига вогӀур вара хьо. Хьан аьтту бац и, Делахь сан иштта аьтту бац, сан йиш яц, со цхьаъ деш ву алий, Ӏа тӀехьа тхуна, ас хьоьга ма аллара, Абу-Бакр, со ца кхета иштта нахехь дуй. Штраф, и ахь элира, и фервальтунгсштраф хилча бен чу ца волу, там максимум кхо бутт бу моьтту суна, цу чохь хан яккха йиш йолуш дуй. А цхьа уголовное преступление йитча дуй. Цигахьа, хӀинца, допустим, цу уголовное преступлениена штраф кисеца бух царна хан тохуш хӀума хилча, цигахь штраф регистр дӀавазвеш, цхьа определённый балха дӀа ца оьцуш хӀумаш ду цигахь. Ну, хӀокхахьа и наха шайн болх беш болуш, иштта балхьарий, царна, цара и дийр дацара а хета, мукъа нах чу боьлху аьлла хета чохь. Но, с другой стороны, хьо хьаьжча, со ца кхета иштта нахехьа, замкнутом, набахти чу вахана, валлахӀи, билла, соьга хаьттича, 100, 200, 300, 500, 1000 евро Ratenzahlungen екъа а йоькъий хаза дӀалуш ма вале. Цунна цхьа накъост хаьа, цунна хийла Arbeiterkammer, цу гӀуллакхана вахана, дукха меттигаш хилла аса цунна, цхьа гӀо накъосталла деш, цунна шен бехк болуш. Действительно, цунна бехк а хиларна, хӀокху Ӏедало чувеллера и. Чувеллачу хенахь цо 15 бутт чохь баьккхина, бисина болу ялх бутт хӀоккхул, хӀоккхул, хӀоккхул а ахча хьалахьа, оха ялх баттахь хьалхе дӀахоьцур ву хьо аьлла. ХӀинца вай буьйцуш болу наха, какой там хьалхе дӀавода, ва кхин шиъ тӀетоха мегар ду, ахча ца даьхчана аьлла. И араваьллера цу чуьра дуй. Араваьллера, и Ratenzahlungen шина шарахь, эха шарахь, что ли, дӀаделла цо и ахча. Ну, мелла, яхь йолуш, хӀунда аьлча и аравалар царний, цу делахь соьгара гӀалат делла, ас иштта действительно соьгара гӀалат делла, кхара я йохуш хан тоьхна чувелла, аравалар царний балха вахана и, балха вахча кхин цхьа даккхий зарплаташ хилла дац шуна цунна, дуй, цхьа 900, 1000 евро. Цуьнан каждый месяц квартира дӀадалар, и штраф, и Ratenzahlung дӀаялар, ши фикс, и ниса дина, лел са гу иза дуй дона. А иштта конкретно последствиш яц, тхуна и Verwaltungsstrafe тӀехь цу чохь вместо денежной формы отсидеть бохуш дерг кемчик тӀехь тӀехьажа везар ву са дуй дона, цунна последствиш хаьа. Ну, хӀинца даже хьекъалца адамаллица ойла йича, юридически а ца хилча, масала, чу а ваьлла, хӀинца штраф дӀа ца йо, чу а ваьлла, чохь Ӏийна ву хӀара аьлча, хӀинца дукха хьолахь хӀума, шен доьзалца болу стагана цу чу ван йиш хир ма яц иза, да, масала. Кегий нах бу-кх уьш, уьш-м дика кӀентий хила а тарло, майра кӀентий хила а тарло, яхь йолуш хила а тарло. Шен ца хаар царна, тӀаккха зама дӀа ма йоьду вайн, ца хаьа вай рицкъанаш мел ду-кх кхузахь. ТӀаккха хан зама яц, может, деша а деш, цхьанах карьера йийр цо, я кхин дийр цо, хӀара-м цхьа хӀума чохь ваьллина вара аьлла. Цунна шена дуьхьал, шена новкъарло хир яц цо? Дера хир ю. Вай кхуза чу даьхкинчу дуьйна тӀехь, вай каждый шаг, с какой период по какой период социал брал, с какого периода по какой период работал, Ausbildung-ехь хилла, ва Beruf йоккхуш хилла, это хьо Австри чу веанчу дуьйна тӀехь, например, со 2004 году чу веана, ас хӀинца и распечатать чу тӀехь шадерг дӀадерзийна дуй. Цу юкъахь 2 месяца сидел аьлча, на будущее шена дуй, дон, цунах зулам ма хуьлу циган. Кхаалам делахь, 25 шо, 30 шо кхочий, делахь ас хӀинца длинный харц дар олий, шен цхьа нисвелла, шен цхьа образование тӀаьхьавелла, шен доьзал гучубелла, царна сагатта а волавелла, и цхьа дан волавелча, и ша цхьана хенахь цу чохь, дон, штраф дӀа а ца елла, цу чохь яьккхина йолу хан, тӀаккха цунна дуьхьалера ма юй. Цхьа более-менее пайдехь болх бахча, болх баха лууш хилча, хӀокхара хӀорш чӀогӀа хьовса. Любой серьёзный балха адам доьдучу хенахь, Хьоьга хаа а ца хоуьйту хӀокхара. ХӀинца по закону ду-кх иштта хьуна. Ани, хӀинца муха ду? ХӀинца сан Абубакара гӀуллакх доцучохь хьоьгара цхьа хӀуманаш выяснить дина, цхьаьннга хаттар хоьттича, и гӀар даккхара, это по гражданскому праву суна штраф тоха бакъо ю. Например, ты можешь подать на меня в суд и сказать, суна бакъо яцара сан частный жизнь юкъе ваьллана хӀумаш кего. Цунна бахьана сан иштта, иштта, иштта хӀуманна тӀехь аьтту ца хила аьлла, иштта цхьа хӀумаш ду-кх цигахь. А фирмаш ю, серьёзные фирмы, банк, не банк, тхуна, церан бакъо ю и хӀума дан. То есть они могут сделать запрос, тхуна, запрос йича вукхара дерг хьаэр ма дуй. Делахь хӀара стага хӀокху хенахь оццул ахча хьа ца делира шуна, цундела хӀокхо цхьа бутт баьккхинехь, ши бутт баьккхинехь, чохь хан яьккхина, и хан яьккхина дера, иштта, иштта хӀума ду аьлча, хьуна кхана цхьа серьёзно балхо дагадеъча, хьуна дуьхьал дер ду-кх и. Досье чохь лаьзна лаьцна дер ду, дер хир ду. Любой хьо балхо воьдучу хенахь, без штраф вац аьлла, убер кехат даьлла воду-кх. Полиция мел 20-30 евро делахь кхеташ ю-кх, а? Да, ло, биш дети гунгол. А, и яц аьлла дона, оцу тӀехь минус ду-кх оцу. Мухьаммад, хӀинца вай дийцинчун хьо а дукха нахана перевод деш ваш, воьдуш, вогӀуш, нисвелла, вуьшта дахарехь вай кхин хан даккхий дац, дуккха хӀума гина-кх хьуна, иштта тосаделла, хааделла, оцунна иштта новкъара ю аьлла хеташ а ма дуй хьуна. Дела, дуьххьара, от тюрьмы, от сумы не зарекайся, олуш ду, аш шена тӀе хӀун догӀу ца хаьа, аш дуьйцуш долу ший хӀума цу чу догӀуш ду, бакъду, дукха хьолахь кхузахь тӀаьхьаваьлла лелаш верг бен, цунна Ӏотталуш дац, тӀаккха цундела дехар ду чӀогӀа цу хӀуманаш ларвалар, тӀаккха иштта шен дена а, нанна а бага а хьаьжна ма хуьлу и бераш а, шен дас, шен нанас лелочунна тӀе кхин а хьовсур ду шуна, тӀаккха шайн чохь Vorbild олу немцаша, тӀаккха цундела иштта, шу дика хилча, точнее, вай массо а дика хилча, вай чуьра доьзалш, вай бага а хьаьжна бу, цундела и шайгара иштта хӀуманаш ца довлийта, тӀаккха балхах лаьцна со иццахь болх беш ву, тӀаккха, естественно, ахчанца царна ду шадерг, тӀаккха банк, Эрсте Банк хӀинца. Царна болх беш ду тхо, естественно, цигахь а шадерг ахчанца долу дела, и хӀума суна хаьа, хьан цхьа хӀума Ӏоттаделла далахь а, цу балха даха дог дац, тахана хӀокхара цхьа гӀехь болу балха воьдуча, и Leumundzeugnis, и Strafregister, и полице кехат ца деъча хьо балха оьцуш вац, а серьёзный балха шанс яа яц, масала, ахь 10 шо хьалха дина долу хӀума а меттехь кхана вайн хууш ду, архив чу дӀадуьллуш ду, кхара и хьалха СССР йолчу хенахь вай цӀахь а лелош дара, хӀинца а хир а дуй. Цундела иштта и цу хӀуманна сема тахана жима волчу хенахь, хьо акха волчу хенахь, ахь оступиться дарх, кхана хьо хӀокхунна а, Ӏусманна а дайна, хьо деша а дешна, Абу-Бакар, Сайд-Мис ма-аллара, деша а дешна, кхана хьо цхьа нийса новкъа тӀе а ваьлла, хьо дӀаволавала хьаьжжа, кхана хьуна, хьан верзал хӀокху кехат тӀе хӀара ма боху, хьо иштта цхьана хенахь чу воьллина лела, я декхарехь лела, хьо иштта хьуна зенехь хилла ву боху, бехк ма билла оха, балха хьан ца оьцу, бакъо яц аьлча, кхана дагадогӀур ма дуй цунна ша сенахь лелийнарг тӀаккха. Массо а кегий хилла вай, чӀогӀа сема хилар дехар ду-кх тӀаккха массаьрга цу хӀуманна тӀехь. ХӀинца и болх хьахийначара, Мухьаммад, шайн е ма еза, и налог дӀа а луш болу болх бар гӀоле дуй оцу стагана, тӀаьхьалонна, кханенна, шен нагахь санна кара а бахь, шен и бан аьтто а балахь? Цу тӀехь вай цхьа сомнение хила йиш яц, пенсионный отчисленеш яц, я обычно, я Urlaubsgeld, ну, отпускной олу гӀазкхаша, Urlaubsgeld ца хуьлахь, я цомгуш хилча больничный эцна, цӀахь йиш ца хуьлахь, тӀаккха вай далаза дисахь, вай мел рича ду-м ца хаьа вайна, вай кхузахь дисахь, вай къанна а лур хир ма дуй, далаза дисахь. ТӀаккха къан делча, массо а дуьненахь оьцуш долу пенси дезар ма дуй вай. Тахана а вай пенси вай дӀадуьллуш ца хилча, кхин шайн система ю, тахана ахь къа ца хьаьгча, хьан пенсионный отчисленеш яц, тӀаккха хӀинца уже хӀокхара юкъадаьккхина, хӀокху шарахь дуьйна дӀа, шен карточка ду, цу карточкица шен цу пенсионный счёт тӀехь мел долу сом а цу гур долуш ду цу адаман. Цундела и страховкашна хуьлий, шен пенсийна хуьлий, больничный хуьлий, отпускной хуьлий. Даже кхузахь хьо, масала, хьайн кехат царна хьо лаьтташ, Ӏедало вайн наггахь бен контроле ца кхочуш, но 10 шарахь цкъа шозза бен сом сацийна вац шу а совцийна. Делахь хьо кхаьчча, хьо тахана балахь вуй ваций хьаьжжа, хьан цу кехат царна гӀуллакх суна сайна Ӏоттаделла, тохка цхьа конфликт яьлча, хьо мичахь балахь, хӀокхахь ву аьлча, я соьца кхин къамел дира, сан накъост arbeitslos ву аьлча, цуьнца кхин къамел дира, тӀаккха цунна, адам, цуьнан цо къамел деш ган ма гой, шуна Ӏиттелла мега. Болх, да, жима хало ду кхузахь, балха вахар хьал, Амма бакъду, шен выбор ялахь, шен аьтто балахь, тахана кхане йолу болх бу и, шен официально налог ерг, кхин ерг шен дӀа а луш. Кхуно гражданство чудала дагадеачи, кхидерг дагадеачи, стаж ерг, кхин ерг хилчи, тӀаккха минус хуьлу цунна. Тахана и 1200 далахь, 1300 долуш, я 100 туьмбе дац, и болх болуш, и хилча официально хилча цунна хьуьлла вайнахца гел, я урлаб гел, и вовшах тоьхчи, иза гулло. Цу тӀолла тӀе и штойр юханехьа луш, цӀе дина дӀаерча, и юхалой, иза оцу тӀе доьду. Хьо сийлахь хуьлу. Хьо сийлахь хуьлу. Хьайн къомана ахь вуно чӀогӀа еш гӀортор ю-кх иза. ХӀунда аьлча уьш массо а болх бан гӀерташ ву. Ткъа тахана йоккхуш кӀезиг елахь, официально хилчи, налог хӀума дӀа а луш, во-первых, хьанал хуьлу, и ма беркат хуьлу цунна, оцу цхьана дас ахча кхекхоссар дуьйцуш хезна-кх вайна. Цкъа нанас делла гӀойтина, шолгӀа нанас делла гӀойтина, юха кхозлагӀа ша даьккхина, кхекхоьссича, кхера хьадаккха гӀоьртина боху. Иштта хьал ду и. И ма беркат алсам хуьлу, иштта даьккхина долу хӀуманна ду и. ТӀаккха хьан чохь болу хьан доьзална а масал ма дай, опять же. Иза ма аьлла, хӀуманна ала валар сан дуй. Иштта и полици цӀаца рейд чу кхузахь полностью некъ дакъа олий, шен сецавой. ЦӀа балха воьдучу хенахь сацийна сан. Иштта мича воьдуш ву хьо аьлла. Иштта ас элла, иштта, извините, иштта 20 минут аьлча балахь хила везаш ву со, иштта со хьан ца вахахь, белхочо собар де ду суна, и заменить ван везаш ву со аьлча, мичахь ву хьо балхахь аьлла. Иштта бецийриг цӀе а яьккхина, меттехь ву со аьлча. Валла, дӀа ма вахийтара цара, нохчо вуй хи паспорт хьажа-хьаьжна, ну, балхахь ву ас адрес аьлча, шайн австрийчу бу цара сецош хьоьжуш дуй ду. Иштта дӀавахийта цара. ШолгӀа цкъа балхара хьан вогӀуш нисдала суна, иштта рейд юкъе нисъяла. Мел вуй хьо бо? Ас бо, ас муха молу со, балхара вогӀуш ма ву, на работе же нельзя пить, он, вы же тоже работаете, а балхахь молий, ца молуш. Иштта балхара хьан вогӀуш ма ву со, иштта. Юха хьажа ца вахча, дӀавахийтара цара, дуй? Балхара хьан вогӀуш ву хиъча, ас и балхахь ца мелли аьлла, теша уьш, дуй, что это серьёзно надо относиться к работе. Помимо этого, ма вот, а чӀогӀа нийса бахара, и пенсионный отчисленеш яц, вай болх бича бехар ма яц иза, дуй. Я вай ца бича, вай хӀуъа бала, и ца хуьлу-кх. Ца хуьлу-кх всё равно, дуй. ХӀинца кхузахь хаттар тхо доьшучу хенахь, цигахь тхан цхьацца хӀума, цхьацца предметаш хилар тхан, тӀаккха цхьацца ведомствашкара цхьацца нах бара тхуна, тӀаккха хӀинца КСВ 1870, тӀаккха банкашкара, тӀаккха полицера, разный тхуна а бара и нах. ТӀаккха финанс амтенаш бац, цара боху, хӀинца любой, аша использовать, хӀинца чек хуьлу, кхин хуьлу, любой материал, хьан балха тӀехь гӀош шарахь, фрихт ю кхузахь латтар, и дӀасаяккха йиш яц, хӀинца вайна моьтту, хӀинца хьан фирма болх беш ю, год, два, три, хьан цхьацца ахь лелош ю харцонаш, уьш чекхйолуш ю. Аьлла хетара-кх хӀокху пачхьалкхехь, 50 ву моьтту суна хӀинца, прюфер олу кхара цунна, кхин дукха бац уьш, на всю Австрию хьалаьцча. ТӀаккха штихпробаш ю боху иштта, хӀинца цхьацца фирмаш ю, ну, дукхахьолахь, естественно, тӀебаьхкинарш хир бу уьш, цхьацца жим-жим хьалоцуш, и цхьа ошибка цхьаьна тӀехь карайой, всё, и уже шайги кего еш ю цаьрга, и ворхӀ шарахь мел йолу материал хьоьга аубиварен хила дезаш ду, и яцахь хьан уже йоккха проблема ю, тӀаккха финанс полицай, финанс амца гӀуллакх Ӏотта, ахьа ма-аллара, и йоккха катастрофа ю, цундела тахана айхьа лелийнехь ворхӀ шо даьлчи сплыть дан мегаш хӀумаш ду уьш, цундела чӀогӀа опасный ду, цаьрца сема хила веза. ТӀаккха динехь хьалаьцча, белхал лаьцна, и метта шайх Хусейн десятый бицерки цига воьдуш ву со, хӀара Усман гӀо цига нагахь, ица хьехамашкахь а цо дуьйцуш а ду шуна, вай пайхамар, Деле салам-маршалла, цхьана болх беш стаг куьг иштта хьа а лаьцна, тӀе куьг хьаькхна, ма дукха дешийна хӀара куьг. Иштта къахьоьгуш волу стаг аьлла, иштта элар боху цо, юха кхо дуьйцу и шайх Хусейнс, стаг кӀадвелла шен балхахь болх бина цӀа вогӀуша, къинош цӀан ца луш, шен чукхочур ма вац и боху. Амма бакъду, и чукхачахь цу наб озор ма яц шен къинош цӀан ца лахь аьлла. ТӀаккха динехь иццул чӀогӀа дийцина хилча, вайна хаийла тахана чу дӀа а дийшина, нагахь санна вай могушалла елахь, вай тахана меттиг балахь, вай чу дӀа а дийшина, Ӏан бакъо яц аьлла. Хетам хета суна, иштта хаьа, да, гӀоли дегнаш стойкхой. И шен аьтту болчу болх бара, цунна пайда хилара, чӀогӀа нийса бу, и хьахийна дера, кхин цхьа дийцар эр дара, цхьана дийнахь Ӏумара, радияллаху Ӏанху, шолгӀа хилла паччахь ву, и сахьаб хилла ву. И маьждиг чу чу веача, чохь жима саг гина боху цунна. Шен Къуръан доьшуш, Ӏамал еш, тхуна. Цо аракхоьссина боху цу чуьра. Вало хьайн балха гӀо аьлла. Аша хӀара Къуръана хӀокху динехь болх бина аьлла цо. Оха и хӀума ца лелийна шуна аьлла. Сахьабаша, вайна ма-хаъара, ведарш царна хиш текхина, финикаш лахьийна, цара болх ма биний дуьйна. Болх бара таханлерчу дийнахь эхь дац дуй? Дац де, эхь хӀунда болх бара? ХӀинца вай чӀогӀа дика пайден хӀумаш дийци тахана вай передача лерина хан дӀайоьрзуш ю хӀинца. Цхьа вай дийцинчу хӀуманна цхьа зил хьокхуш тӀе ду кху, цу мах хадош хӀинца вай кхузахь долу дахар вай тадалийта, вай бераш дахар тадалийта, дикачу агӀор вай цӀе яккхийта, цу гӀуллакхана хӀун дан дезара аьлла хеташ ду хӀораммо шен хетарг, алийша. Ала, хӀун дичи, оцу хьовзина оцу тӀе доху, и дона, оцу кегийчу наха дешар, и деша а деш санна, уьш балха а бахана, цара иштта и гайтар. Опять же, оцу балхахь, баккхийниг велахь, кхин верг велахь, оцу болх бар, хьанал дар, тӀаккха и штрафаш йолу, и нарушенеш хӀуманаш уьш ца леладар. ТӀаккха и хӀокхеран законаш дац, хӀокхеран низам нарушать ца дар. Тахана оцу гучуваьлча, хьалаьцча, нохчи ву, чечена, нана йоккха трафарет дӀатуху, яхьа вай Ӏуьллуьге оцу газете. Вайна ма кхетий. ТӀаккха хьакхетта бусалба, тем более дона, бусалба а олий, бусалба нахана шина агӀор, шен къоманна, шен бусалба умматана минус ду-кх оцу стага деш дерг. Тахана и цӀе ца яьккхина, болх беш бу, хӀара нах доьшуш бу, хӀорш хьекъал долуш бу аьлла дуьйцуш хилча, любойчун юьхькӀам бу-кх и дона. ХазахетӀа, хьенан велахь, нехан велахь, дика кӀант ву аьлча хазахетӀа, хӀунда аьлча диканиг хьуна дакъа кхочур ду цунна, оьшучу хенахь хьуна накъостар ву цунна. Тахана шен чуьра хилча а пайда бац иза, цхьана хӀуманна пайденна ца хилча. Яхь яцахь, эхь дацахь, бехк бацахь, шен чуьра дуй, хьалха олуш хилла-кх, эле кӀант ма кхуьийла, берза кӀеза ма кхуьийла олий. Сардам болуш хилла-кх, эле кӀант вайна хьа а боху, и кабардинчу эле дона, вайна бале болуш хилла уьш дона, паччахьаца договор хилла цуьнан. ТӀаккха яхь йоцу кӀанта цхьа де буьйса а ма доккхийла, дуьнен чохь вина волу кӀант вац, яхь яцахь цхьа де буьйса а ма доккхийла олий, тӀетухуш хилла. Иштта и шена ойла ян ца еза, шен гайне гонах болу шен къам, шена тӀаьхьахӀоьттина долу шен къам, шен гергара нах, шен уммат, бусалба нах дона, ша деш долчунна хӀоранна ког лара а лерина бахка безаш бу. Сайд-Амин, дика элира дона, ша дерг дона. Цхьа дехар дара сан дона. Вай дика хӀума деш хилча, вайнехан пайда хуьлий хууш, вон хӀума дой деш хилча, делахь, ас сайн къомана вон хӀума доккху аьлла, иштта дог-ойла царна вай хилахь, массо а хӀума вайн ма-хетара нислур ду аьлла хета суна. Къахьегар, дешар, Ӏилман тӀегӀертар, болх бар, диканиг деш вай массарна а ду и, делахь, сайн къоман ду-кх хӀара аьлла ду, вониг деш хилча, хьайн къоман ахь уггар хьалха бусалба уммат юкъадогӀуш ду цига, шолгӀа хьан цхьа къомах ма дуй вай, ша верг дона. Делахь, ас и вониг дича, сан къоман зулам хир ду-кх цунах аьлла, оцу хӀуманна ойла яйта лаьара суна вайга массеран а дуй дона, цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха сан кхо хӀума ду, цунна ала иштта, дуьххьара, Ӏар дахар шайн ислам царна нисдар, ламаз, марха ца кхидӀа. ШолгӀа Ӏилма Ӏамадар, дуьххьара Къуръан Ӏилма, юха дуьненан Ӏилма. КхоалгӀа, и кӀенташ ду, опять же, спорт лелаяр. И кхо хӀума цара лардахь, шадерг дика хир ду аьлла хета суна, Дала мукъ лахь. ХӀара тахана аьлларг дона дӀадерзош дона, Дала нийса новкъа, Дала шен гена воккхуш болу новкъа гена а доккхийла вайл, Дала шена улле валлуш волу новкъа тӀехь нисдойла вайл. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Цу тӀехь оха тхайн программа ерзайо. Шуна тхоьга ладогӀарна баркалла ала лаьа. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Буьрса буьйса, Ӏаьржа буьйса, дарцо лойси кхийса йохо. Динан лергаш тӀехьа туьйсуш, халчу новкъа вогӀу со. Сабура дин ма кӀайбелла, дарцо лай кӀур биллина. Ломахь тхойши некъа тилла, хӀусамех доккха аса диллина. Сабура дин ма кӀайбелла, дарцо лай кӀур биллина. Ломахь тхойши некъа тилла, хӀусамех доккха аса диллина. Сеццах санна гӀиттош верта, сох чекхбевлла шила мох. Гишан лех ше пхьарда.